tag mangga guys. Guys. Dami mangga. Namis kakahuyan guys. Oh. Hanag lamok. Kaan mo guys. Alam mo guys, ganahan mo. Ganahan mo guys, palit na magmangga guys. Kasi pulo guys. Gamit kayo. Tamis. Namis kay guys. O ganahan mo na hipon. Hipon na lang. Kahang lamok guys eh. Sa punuan mi nanguha guys. Okay guys. Idol lang mas plastic. So damit plastic na nangayo may hipon. Ganahan mo mo are. Panguha lang mo sa punuan guys. Dagan guys. Gusto ko guys. Kaya namin guys. Takipon guys. Takipon. Dari ba ito na? Ay kagago ni mo. Ano ito? Ayo kan kuha ni. Ito nga may hipon. O kuha dre oh, nara. Ba? Yeah guys. Okay. Lamok. Ang tawag dre guys kay Marco Polo. Anhin naman nanguha magmangga. Oh guys. Upload lang mo guys ha. Sa mong vlog. Mag-comment mo para makakaon magmangga ha. Comment. Tagan to mana. Upload mo guys. Bye bye guys.